ko ngā teina me ngā tuakana e no hane te whakaaro kotai. Nō rere ki a tātou katoa ko hui mai nei te karango a tātou nei pō, ka mihi koa ke tēnei ki a tātou. Ka nui te hari, ka nui te mihi haroati, mo te whakahaere o tēnei o a tātou nei rā. O tira ki tōku nei whakaaro, ko aupea te kai kōrero mutunga, ko pau katoa ngā mihi, ko pau katoa ngā kōrero. Ko au nei ki e tuake ana, ki te tautoko ngā kōrero, ko kōrero hia, e tēnā. Anō reira, te mea tuatahi, te mihi, te tuatahi mihi ki tā tātou atu nui te rana, i wana manaki tangi ki a tātou katoa. He tuarua ka mihi ake nei ki a tātou katoa i te whānau whānui, i hare mai nei tēnei pō. O tira ki a koutou katoa e ngā kura mahita o tēnei karet, o hātu hohepa ka mihi ake nei ki a kou e te tumuaki e miski ka mihi ake nei ki a koe. Mihi ake nei ki a koe me tō kai awhina ngā kai ako. I awhina mai ki a koe iala. Nā i tēnei wā kua kua wai ngā puti o tō kāru. I tēnei pō ka mutu atu ngā tamahine e tai atu ki te wehenga o te tekau mā toru o ngā wehenga. Nā rere ka tautoko atu ki a koe, ka tautoko atu ki a koutou katoa e ngā kaimahi, ngā kaiako o tēnei kareti. I stand here admitting that everything that needs to be said has really been said. But I want to especially acknowledge all those speakers and their sentiments that they expressed to our young ladies who have grown into flourishing flowers at this particular time. And I want to pick up on our own mokopuna, Arahina, as she completes her time this year. I want to acknowledge her in the time that she has spent here for the last 5 years. This afternoon, her mother and I sort of shed a few quiet tears to think that this is the last time that we will be coming. And yet every year we have made the effort to get here, not for ourselves, but for the college, and for our girl. And so I just want to say that right throughout this time, since 2012, right to this point in time today, has certainly been a wonderful experience and a wonderful life of being part of this organization, of this community. I just want to add my little piece to the speakers that have already spoken. I want to acknowledge you ladies now have reached that final pinnacle of schooling, not of learning, because learning will go on for you here and after, but certainly of schooling, and we just want to wish you well in your new venture as you leave this place. I want to say to you that this night and this day will remain in your memory for the rest of your lives, and that the people that you have grown up with, that you have slept side by side with, will never be forgotten in your minds. And so you've made lifelong friendships. Keep hold of that, because that's who you'll turn to when things get a bit tough during your course of life. So all the best, God's blessing, and may His blessings always be upon each and every one of you. You will strike hard times. There's no two ways about that. But you have been given enough, in my mind, you have been given enough to know where to turn to when those times get a little bit hard. So kia kaha koutou, kia maia, kia manua nui, kia kaha koutou. Just want to endorse the words of the guest speaker today. At the start, I was starting to get a little bit concerned that us men didn't look too good in her speech, but she laid it down so clearly, she laid it down so forcefully, and more important, she had inspiration in her words. And we trust that those words sit well within our hearing from today onwards.
O reira ki a tātou katoa, huri rā no a tātou nei whare. Tēnā koutou, kia ora huhu mai tātou katoa. Not as long, I did it like this. Looking for the rest of the Hokianga whānau. I'm sure they're hiding in the background. Nanny Con? Is she gone? Okay, all right. Was she hiding? Toro mai tauringa ki a hariru tia tauringa ia whi pono ia whi taku tinana awe te aroha ki matana awe te aroha Hiki tia e ngā iwi, ia lewa ki lunga, ngā taonga ngā matua, tua ngauro i te pō. Awe te aroha ki a rātauma. Awe te aroha nā Reina kāpiti hono tātai hono rātou ki a rātai. Kāpiti hono tātai hono tātou te hungo rā. Nā waiho tango rātou mā. Tēnā koutou. Kia ora huhu mai tātou.